Na·a 40000 ba 50000-ni laptop-ko brena tangachongjaoba na·a jajrengnabe, 40000 ba 50000-ni laptop-ko 7000-oni 10000-ona kingking man·enga. Na·a 500 advance pe·soana kennabe, ian ka·dongna man·gipa company-sa ong·a. Laptop-ko brena gita, on·gipa number-ona WhatsApp ba call ka·bo. Na·simangni namnikgipa bike aro scooty-ni showroom-ko Tura Dakopgreo gital kuliaha. Frank Yamaha showroom-oniko brebo aro miksonganiko chu·sokate kusiniko man·gen. Tangka chu·onge dongjaoba na·a down payment dake ra·na man·aigen. Booking-na WhatsApp ba call ka·bo. Niamgri badingsoenggipa lak 11-ni ba·ra kanchirangko BSF officer-rang ra·sika. Assam a·dokni sorkari Meghalaya a·dokni ning·ao border outpost-ko songna biapko nianga. Congress aro TMC dilgiparangko Bharatiya Janata Party ticket-oni susachi·na gita aganenga. Ia biaprango skana dake da·ode picnic cha·na gita cholrangko man·jojoknenba Deputy Commissioner mikratanirangko on·enga. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia koborrangko knasona gita man·enga. Koborrangko jingda jojol knaskana. Bangladesh a·songona watatna miksonge East Khasi Hills Ajani simaona pickup truck gario ra·bagipa gong lak 11 mangni gita ba·ra kanchirangko Budbal salni bako BSF Meghalaya Frontier-ni ning·o donggipa 4-gipa battalion-ni sipai dolrang ra·sekrikna cholrangko man·aha. Bangladesh a·songona bang·bata bosturangko skana dake badingsokanirangko an·ching knasona gita man·enga. Ia dake ong·eon ia biaponiko mijal salni bako ra·sekna cholrangko man·pilaha. BSF-oni koborrangko ia dake talatanirangko man·soa. Ia ba·ra kancharangko Bangladesh a·songona parsokatna gita East Khasi Hills Ajani simaona ra·bahajim. Ia dake ong·eon BSF-ni 43 battalion sipairangba Meghalaya a·dok police baksa nangrime am·sandianirangko rakengmiting somoio India a·songoniko Bangladesh a·songona niamgri ma·manti bosturangko ra·angna gita India a·songona niamgri re·bagipa Bangladesh a·songni mande saksako South Garo Hills Aja simaoniko rimna man·ahachimnenba koborna uiataha. Rima man·gipa mandeara Bangladesh songoni Netrakona Ajao donggipa Bhawanipur songni bilsi 20 ong·gipa MD Asarfur Hok ong·achim aro BSF sipairang uaniko kombol, nonga sitani aro dingtang dingtang bosturangko jekai ringani churangko man·angaha. India aro Bangladesh a·songni simao ian dake niamgri bading chiwalanirangko an·ching batanggimin sal somoirangoni nikna gita man·enga. Ia dake bading chiwalanirangko name dake nirok simsakna gita Ajani bilgnanggiparang raken kamrangko ka·enganenba koborna uiatanirangko on·engaha. Focus ni songrea, 2,50,000 ge·game cha·gipa 5000 tangkachi namgniko man·aha. Meghalaya-o Focus Plus-ko noktang gimiknan ra·baha. Ge·game cha·e bak ra·gipa gimikan bank tangtango tangka napa. 5000-chi ge·game cha·gipa nokdangrang namgniniko man·a. Jinma man·ani aro noktangni man·achi 10000. Meghalaya aro Assam a·dok simarini gisepo goma gondogol ong·anirangkoba nangrikanirangko nikna gita man·engon aro ia obostako ru·uta bilsirangna kingking namatna gita man·sipjaengon salsana skangsan Assam a·dok sorkarirang Border Outpost BOP-ko Meghalaya a·dokni ning·ao goakgipa biaprango songna gita biaprangko niangaha. Koborna uiatani gitade, West Jaintia Hills Ajani Lapangap songo ia Border Outpost-ko songna gita uamang biaprangko niangachimnenba koborna uiataha. Ia dake skana dake Assam a·dokni Meghalaya a·dokni ning·arango songna gita singgipa BOP-ko ra·gale galpilchina gita aro ia biaprangona re·ange Meghalaya a·dok sorkarini gita ja·kurangko de·china gita didianirangko on·angaha. Karbi Anglong District Administration-ni gita re·baenba ia biaprangona niamgri Border Outpost-ko songna gita singachimnenba nikna gita man·gen. Jeon uamang December-ni 29 tariko mijal salni bako re·bajoknenba koborna uiataha. Uamang ia dake Meghalaya a·dokni ning·ao ga·akgipa biaprangonasa re·baenba Assam a·dokni Border Outpost-ko songna gita singanigimin iako bang·bata manderangan jegale agananirangko dakaha. Maina Meghalaya a·dokni ning·ao ga·akgipa biaprango mamung dakeba Assam a·dok sorkarini gita ian dake niamgri songna gita bil dongjanenba koborna uiatanirangko on·angaha. Ia obostani bidingo jegale agananirangko dakengon, simaarini obostarangko da·ona kingkingba namatna gita man·sipjanigimin, an·tangtangni suk ong·gijanirangko aganangaha. Maina bang·bata biaprangkon Meghalaya a·dokni a·arangko Assam a·dokchina da·o gita ake kange ra·anirangko nikna man·enga. Jeon uamang an·tangtangni a·a ine chanchienba ia biaprango Border Outpost-ko songna gita singachim. Chinga da·alsani bakosa ia biapone re·baenba, ia manderangni ia biapo border outpost-ko songna sienga ine agananirangko ma·sina man·jok inenba, saksa songni dilgipaba Lapangap songni headman Dimon Lyngdoh koborna aganangaha. Assam a·dokni officer-ni talatani gitade, ia biaprango uamang West Karbi Anglong biaponi re·baenba, ia biaprango border outpost-ko songna gita siengachim. Je tomaniko ong·atani somoionba ia biaponi re·baani somoio saksa Baithalangso MLA Rupsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council, KAAC Executive Member Rina Terangpi ba ia tomanio bak ra·angachim. Iasan ong·aija gipin officer-rangba ia biapo border outpost-ko songna gita re·baanio bak ra·pajok inenba koborna u·iatanirangko on·angaha. Songni manderangni koborna talatani gitade songtangtangni manderangan Khandulioni Lapangap songona MGNREGA-ni gita scheme-ko man·enba ia biapo an·tangtangan rama sorokrangko tariachim. Jeon iandake ong·genchimoba iandakgipa kamrangko ka·na gita a·bachenganigimin gimin uamang an·tangtangni suk ong·janirangko aganangaha. Bharatiya Janata Party, BJP-ni saksa dilgipa aro Cabinet Minister ong·enggipa Sanbor Shullai mijalsani bako All India Trinamool Congress-ni dilgiparangko aro Congress dilgiparangko uamang an·tangtangni party-o chena gita ka·dongjagenchim ong·ode Bharatiya Janata Party, BJP ticket-oni susachina gita didianirangko on·angaha. Maina Bharatiya Janata Party da·o bilakbana sienga inenba uamang talatanirangko on·angaha. Congress aro TMC-ni dilgiparangko anga bang·batakon vote on·china gita didina gita sika aro gimikan ia biaponi re·baeba namgipa cholko ra·e Bharatiya Janata Party-oni susana gita man·gen inenba Bharatiya Janata Party dilgipa mijalsani bako aganangaha. Sanbor Shullaini koborna talatani gitade ia TMC aro Congress dolrangara bang·bata changon Christian-rangoni ge·sa vote-rangko bi·amna gita re·angronga inenba talatanirangko on·angaha. Iandake vote-rangko Christian-rangonikoba Isolo bebe ra·giparangonikosa bi·amna gita re·angrongani gimin uamang ia obostani gimin bidingo TMC aro gipin dolrangko matnange agananirangko dakaha. Ia dolgnirangan bang·bata changon gipin dingtang dingtang giljarangona ba dingtang dingtang biaprangona re·angenba an·tangtangna vote on·china gita didianirangko dakronga inenba koborna u·iatanirangko on·angaha. Iandake talatanirangko dakengon 80 percent-de bang·bataan Christian community-nisa Bharatiya Janata Party-o office-o kam ka·giparangba donga. Nagaland a·dokode 98 percent ong·e Christian-rang sak 12 BJP MLA-rangna vote-rangko on·angjok inenba talatanirangko on·aha. Jeon ia Meghalaya a·dokoba da·o bang·bata dolrangan Bharatiya Janata Party-ko namnikna gita sienga inenba koborna u·iatanirangko on·angaha. Mijalsalni bako Kamrup Metropolitan District Administration manderangna jerangan picnic cha·ronggipa manderang ong·achim, iarangna bakraatanirangko on·angaha. Jeon uamang dingtang dingtang biaprango jean picnic cha·chakgipa biaprang ong·achim, ia biaprango District Administration-ni bilrangko ra·gijade skatang dake ia biaprangona picnic cha·na cholrangko ra·na re·bana man·jawajok inenba mikraatanirangko on·angaha. Ia uiatanirangko sakantian ma·sirachina gita District Administration didianirangko on·angaha. Je manderangan ia biaprangona picnic cha·na gita re·bana siengachim, sakantian ia picnic spot-ona ba biaprangona re·bana skangde, an·tangtang bil gnanggipa manderangoniko see on·ani chitti ba bil gnanggipa manderangoni bil on·giminko ra·china gita didianirangko on·angaha. Iandake picnic cha·gipa manderangni a·selan bang·bata changon flora and fauna aro dingtang dingtang namgijanirangko sokatna a·bachenga inenba talatanirangko on·angaha. Iasan ong·aija bang·bata biaprangon iandake picnic cha·e rogipa manderangan nosto ka·e galanirangko nikna gita man·batenga gimin aro churing chupeke bang·bata biaprangon nosto ka·anirangko nikna man·ani gimin mikraatanirangko on·angaha. Koborna talatani gitade ia biaprango batanggimin sal somairango je manderangan picnic cha·gipa ong·achim uamang botolrangko skatang dake galaha ba plastic-rangko skatang dakenba chiringrango galanirangkoba ia biaprango gale donanganirangko nikna man·aha. Iandake ong·an da·ode administrative-rang dake ia biapo ja·kurangko re·na gita sienga, jean napbaengachim aro ong·katangengachim iarang pilakko nirikina gita siengaha. Darang dolrangba ba manderangba ia biaponi re·baenba non-biodegradable-rangko ba bosturangko galna gita cholrangko man·jawa aro jabolrangko ia biaprango gale donangna cholrangko man·jawajok inenba mikraatanirangko on·angaha. An·ching ong·telaigipa samtangtang jerangan nitogipa biaprang ong·achim, ia biaprangko nitoate donna gita, rongtal an·talna gita nangchongmota aro nosto ong·gijagipa bosturangko ba botolrangko ia biaprango gale donangna nangchongmota inenba mikraatanirangko on·angaha. Ia niamrangko sakantian ja·rikna nanggen ong·jaode ja·kurangko re·gen ineba koborna u·itaha. Da·alni skanggipa koborrangko knatimsa sakgni bilak mitela. Adita somoini ja·mano na·simangna gnigipa koborrangko ia channel parate on·atgen.